Og enn erum við hér á kjörstað og hér hittum við að máli hinn landsþekta og ástfóluna barnakennara Fróða Fernesti. Jæja, Fróði, það hefur náttúrulega gengið af ýmsu gegnum árin og þeir orðni margir nemendurnir sem þú hefur kennt dagana. Já, það hefði hann. Þú hafðir gott lag á nemendunum? Já, ég hafði það. Og hérst upp í góðu maga? Já, mjög góðu maga. Járnaga. Já. Það var aldrei neitt vandamál hjá mér. Margir samkennara mínir þurftu hins vegar að beita valdi, eins og til dæmis að valdi sem kendi í mörg ári næsti stofu við hliðin á mér. Þurfti hann að beita valdi? Hann jó hann er. Hann var sadisti. Ef drenginni voru eitthvað að ífa sig, þá tók hann svoleiðis stempistak á þeim og kleip svoleiðis í yfir á þeim og sneri svoleiðis upp á handleggin á þeim og allir voru hann í helbláður í framan og þá tók ég raskandi á þeim og fleiði þeir frá að gang og sagði, ég kem og lúpir. Sagðist Jóhannes, koma bara fram og lemja það. Þér hefur sem sagt þótt ákallega væntum nefnendur þína, Fróði. Væntu þá? Ég elskaði þá! Og hvernig hélst upp í aga, Fróði? Já, ef eitthvað bar út þá, þá átti ég alltaf í bakhöndinni smá tæki í pennaveskinu mínu sem börnin voru ekki trifinar. En svo til dæmis hvað? Já, til dæmis þumalputta hittara. Og svart brek. Sem ég lefði að drekka með lýsinspilóra sínum. En voru stúrkurnir aldrei með uppsteg? Já, ef það kom fyrir, sem var nú sjaldan. Já. Þá át ég næstu þeirra. Jæja, Fróði, en hvernig mæltist þetta fyrir ég að við aldrei komið kvartanir frá æðri stöðum? Ekki mér vitanlega. Skólastjórinn bróðir minn hafði aldrei neitt við mína gestbarna. Hefur þú aldrei séð eftir því að hafa gestbarnakennari í Fróði? Jú, á tímabili langaði mig mikið til að gerast barnaskóla tannlæknir. Reyndu, nefnendur þín er aldrei að ná sér niður að þeim? Já, það kom nokkur sinni fyrir, einu sinni gerðist það til dæmis að eitthvað illa og anstyggilega einrætt kvikindi og nýja ofekk. Ég braut hann svamp í stólið minn, en það reyndi það ekki eftir. Hvað segir ekki? Ég get að geta svampinn. Og svo reyndi nokkur skýtseið úr sjö ofekk að láta teikniborður í stólið minn. Og enn þann dag í dag er ég að finna teikniborður hvað sem ég hefðu klósett. Jæja, Fróði, ég þakka spjallið. Þú ert gamall maður, Fróði. Nei, ekki svo. Viltu ekki fá þér sæti og hvíla þig þangað til þú ferði inn í kjörklefan? Já, jú, þakka þér fyrir. Ná, gerðu svo vel, fá þér hérna stóð. Nei, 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 skoðu þeir kvikið þinn er ennþá að sérðu tekni bólum í stólum. Ha? Sérðu? Hvað hef ég séð því á því? Mig? Ég veist að kanna svo vel við andlið á því. Varstu einhvern tíðan í miðbæðarskólanum? Já. Sannstu á fremsta málið við dyrnar austan megin? Já. Ert þú að Jónas Litli á fremsta málið? Já, hvað? Jónas Litli! Svona, Fróði, við skulum taka þessi svo fullorðni menn. Jónas Litli! Svona nú, Fróði, minn rólegur. Jónni Litli! Fróði, svona, Fróði, Jónni Litli! Fróði, nei, nei, Fróði, ekki Fróði. Nei, Fróði. Ekki fyrir þar búttu ykkar það.